Arkadaşlar merhaba. Bu refleksolojide çocukların eğer boğazları tıkalıysa, burunları tıkalıysa şurada bir bölüm var. Şurada. Burası bir 10 dakika boyunca buraya çalışırsanız, şuraya bası uygularsınız. Boğazlarındaki öksürük ve de hırıltı şu nokta. Çok basit bir nokta. Şuraya 10 dakika boyunca sağlı sollu iki ayağınızı da baskı uygularsanız buraya, burası tamamen çocukların boğaz yolunda hırıltı, öksürük, balgam gibi şeylerde çok büyük faktörü var. Evet, kendi çocuğumuzda yapıyoruz biz. Az geri çek oğlum. Net görürsün. Tamam, durdur bunu.